Lamshogo norok jotono ani channel hinke norok nogoi mankana khumulang eco park bwskango ang tini o jaga fainani kuno planning kwrwi khumulango anando mela choli tongo jang jiraniao gesa phailaimani si pujani bagui nai pisongni bagui rok rignai rok kisa shopping khainani hinai phailaimani si hinke sari wngkhaba mela choli tongo habui thanglai sinai hinai phailaikha हठात के मेलाव फाइलाइजाक हठात के मेलाव जों फाइलाइजाक आमा संबाय जिरानियाव फाइलाइमासै मेलाव हाबै थांलायनानै फाइलायगा सानजां खाबा इको नायदि मानेरक कुप्लुं के फालजाक लामा गाना गाना मेला चलिजाकबा हिंके बिसिंगो हिंके तो जों हाबलायाको मानेरक तो पाइजानाय kwrwi हाइफानो गुरिलायनाय दंलायखाता हिंके मानेरक चाजांनाय रक कुप्लुं के फालजाक तै ओ मेला बुफ्रु पाइनाय आंखातो आबो साइमिया तामके खनामानि हिंके 28 तारिख पाइनो हानायनाय खनाओ साइमाता शियर या आं साइमेन या आबो काहामके गेवरताय सिजाक रकबो नगिया हांखाबा amoni bagui tei ko chini parani no bai khoroksa hingke tai ama tongo logiwa hingke baba hingke to hapailia melao selarjago bo gari o no torokha hingke tabo hingke fataro no जों kisa cold drinks rok nanglagira nahnai tungflama bo nanglai tonglaikha tei ko ma o bai tongo tei bini bahamjak songbo phai sokpaikha hingke cherai ganang ba ma kar sinai kajaknai rok yang जों bisingo hablaika bisingo ke kajaknai rok mang kuplung tei chajaknai rok ke gari rok karanani bagui nai tlang thangka taboka o jagao saisung no tongthokjaga ekdom kaso kasidano ke makhano kechek kechek o jagao gan rok tamlaijak kechek kechek ekdom amon bagui kok saibo khlai to gya laba lachio angkhe to hingkeba tongthokjak suka boke ma kaoinai saijongno haino tongthokjaginai kaoi tongo sidano bonghangke cherai phano tongthogoi kao ekdom baksa baksa hingke kiri jagoi rok kahamke kaya rok hingke bo hingke kamani ekdom ticket tanmani rang ekdom usul khaisogo enjoy khaisogo haisi hingke cherai rokni bagui da ticket angko 50 taka saimania tai okra rokni hingke joton da 60 rupees wngthanga saimanliya जों kamani hingke 60 rupees ta cherai rokni hingke 50 rupees bong hingke bini hingke 50 ke nong thangka tai oino kajanai rogo dam bwsuk rok asak ang to naijakliya ekdom dam baribai khe 50 rogo 50 khe rogo ma kamani agi khe to mono dam wngsoka hingke naidi ko jagao tei kaisa ubo gari achogoi nai o kokoi mokoi wngjaknai kwrwi da omo hingke ang ekdom aram nangjago omo hingke kiriya bokhorok bo mihimjagi ang hingke tai nagadola hingke kawai mania amo hingke kiri sugo tai jibon phan kaya waisa kakha first time kakha aswke kirikha tai kaya hnainai ma phaikhe ang abo tai kaya hnainai angkhe abo hingke omdi hai ma tongo rang khibioi nijini rang khibioi asuk kamani ang tamo kirwi phainai bana amon sai chama chao hnainai tai kalia hanjak norok ba tamo humbai norok khe da aram da nangjak bai nagadula sabai di hingke angkhe to kiro tai kalia hanjak ani rang bai angno kirwi ma phaio atei hnainai angkhe one soka tai kalia je kiriya rok no hingke to kawi manno abo hingke to aram nangjago ang hingke tei oro cherai rokni ko bahar jangnai rok tongo omo rok jotono 50 rupees no o jagao bo naidi o cherai hingke bo hingke kaya sing tongo
kafanayanggo ongko bahari enjoy khayata bo hingke ekdom tongthokjakmani bahar bono nuguinai bo tei kisa bwkha srangka tei kisa kiriyang khata hingke bono nuguinai bo tabuk khe enjoy khai tongkha bo bai baksa ekdom tongthoklaisukha borok ni jora tui khe mela o bacharai rok ni no ta hayada. Lengkha tabuk khe jengbo train kalainani bagini ready wnglaijak bui kamani nai tongo saka o kalaikha jengbo borok kabai paikha hingkhe jeng achuk laisinai ta. Kari bwskango kari narok kene aro kalaisini aram dana kamu ke ram di do aro ram di aro ram di kanani achuk laikha ang amsungna tisai man sinai tai chole jagrao hingke tai tisai man dia amo hingke ang mobile rok kalainani kirio amoni bagui hingke kabaya konbai paikha tabuk hingke chalai sinai kisa achugui chalai sinani hinainai o jaga haplaikha hingke amono ta tai ang oro sawui tongo nogo bai baba tongo bongni bagui chajaknai twinani bagui nai sawui tongo so tabuk hingke chong kifir laisinai paikha mela rok naipaikha hingke norok ani blog no paithak jora nai tongmani bagui belai kheno hambai amtui kheno choyasak nai tongdi ketal video phaikha hingke notification mana bagui subscribe khai di.